بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетамца ялсаманин охӀланах дойла вай. Вай ворхӀ-бархӀ декъангахь дуьйцуш охьадогӀуш дара Дала ялсаманин охӀланах болчу божаршна кхоьллина хила болуш болу хьурул-Ӏийн мехкарий. Вайна хууш дерриг вайн ницкъ кхочу барамехь хьехош охьадогӀуш, хӀинца вай дуьнен чохь болчу вай зударш гуттара а чӀогӀа сагатдеш, тӀаккха царна хаза лаьаш хила долуш долу дакъа ду хӀара, хӀара хьахор ду вай. Дуьнен чохь хила болуш болу зударий, дуьнен чохь хила болуш болу, Дела цхьаъ вина хила болуш болу, АллахӀ Дела реза вахийтуш къахьегна хила болуш болу, ламазаш деш, марханаш кхобуш, шайн догӀмаш хьарам долчух Ӏалашдеш, шайн догӀмаш дӀахьулдина болчу, сагӀанаш луш болчу, АллахӀ Деле гечдар доьхуш, АллахӀ Дела хьехош зикарш деш хила болчу дуьненан зударшна, царна хӀун ду те оцу ялсаманин чохь? И хьурул-Ӏийнаш оццул хаза хилча, тӀаккха шаьш шайн дуьнен чохь долчу куьцара хир бу моьтташ а, тӀаккха шаьш-м шайн хӀусамдайшна дезар ма дац аьлла хеташ, сагатдеш хуьлу. Оцу АллахӀ Дала оццула хаза кхоьллина хила болуш болу и хьурул-Ӏийн мехкарий. Тахана вай гӀеххьа уьш бийца гӀоьртинехь а, вайна уьш бийцалур болуш бац, хьакъ ма-дду, хӀунда аьлча цхьа хьурул-Ӏийн хӀокху дуьнен чу яьлча, хӀокху дуьнен чохь мел волуш волу стаг и хьурул-Ӏийн къевсина летта лийр вара аьлла, оццул чӀогӀа хаза бу уьш. И цӀа гучуяьлча малхбалехьа, малхбузехьа къахьегор яра цо. Цуьнан коьрта тӀехь долуш долу цхьа йовлакх кхин духар, кхин дерг хьийгӀа а ца до, цуьнан йовлакх хӀокху дуьненал а, дуьнен чохь мел долчунал а деза ма ду бохуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бийцина болуш болу и хьурул-Ӏийнаш, оццул хаза хин болуш болу и хьурул-Ӏийнаш. Цхьа а шайгахь сакхталла йоцуш, шайгахь хьагӀ йоцуш, цхьа а гӀуллакх дерг алар доцуш, оццул шайн майрой дукха безаш, шайн майрошна цкъа а бӀаьрг дӀа а боккхур боцуш хила болуш болу и хьурул-Ӏийнаш, хьовсийша, шайн бусалба йижарий. АллахӀ Дала тахана дуьнен чохь шайн сий аша лардахь, шайн догӀмаш аша лардахь, Дала, Делан Элчано ма-бохху, шу даха а даьхна кху дуьнен чу чекхдевлча, шу ялсаманин чу дахча, оццул хаза болуш болу хьурул-Ӏийнашал а хаза хир ду шу, шу майрой бӀаьргашкахь а кхин сийлахь хир ду шу, кхин дукха дезаш хир ду шу. Кхин хӀун оьшу? Кхин хӀун оьшу шуна? Цундела АллахӀ Дала шуна бина дика болх бу шуна иза. Оццул хаза хила болуш болу хьурул-Ӏийнашал а хаза хир долуш ду шу ялсаманин чохь. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа йоккха стаг тӀе а еана, цо хаьттина хилла-кх: «ХӀай Делан Элча, ша йоккха стаг ялсамани чу гӀур юй ша?» аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, забар еш аьлла цуьнга: «Баккхий нах, баккхий зударий, къена зударий ялсаманин чохь хир ма бац», аьлла. И зуда елха йолаелира боху, тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къена хьо иштта къена йолуш гӀур яц бакъий ша-м хьо-м, жима йолуш, хаза йолуш, йоӀ йолуш, тайна йолуш гӀур яй хьо-м аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела дуьнен чохь хьо куц Дала хьуна иштта деллехь а, вуьшта деллехь а, хӀетте а ялсаманин чохь оцу хьурул-Ӏийнаш, царел а хаза хир йолуш ю хьо, царел а тайна хир йолуш ю хьо, оццул хаза хила болуш болу оцу хьурул-Ӏийнашал а хьайн хӀусамдена дукха езаш хир ю хьо. Цундела АллахӀ Дела реза вахийташ къахьега деза-кх. СагӀанаш лолашний, марханаш кхабалашний, АллахӀ Делан сужудаш делашний, тахӀажжуд ламазаш делашний, гӀийбаташ ма делашний, мотт-эладитанах ларлолашний, шайн бӀаьрг Ӏалашбелашний, шайн догӀмаш ларделашний, хьиджабаш леладелашний, шайн мас, шайн чӀор лишний, совнах йолуш йолу дегӀан меженаш ма гайталашний, АллахӀ Дала инзаре даккхий неӀматаш гечдина шуна оцу ялсаманин чохь. АллахӀ Дала шайна делла догӀмаш, АллахӀ Дала шайна елла могушалла, АллахӀ Дала шайна елла хазалла шайн куьзган чохь схьахьевсча, тахана дуьнен чохь и хазалла шайна гича, дегнаш лилхина лийр дара шу. АллахӀ Дала оццул хаза кхуллур долуш ду шуна шу оцу ялсаманин чохь. Амма бакъ ду, вежаршка а боху ас, йижаршка а боху ас, ялсамане яккха Тахана къахьега дезаш ду. ХӀара дуьне, хӀара хӀун меттиг ю хьуна аьлча, дегӀан лаамаш кхочушбеш, цхьа хьайба санна цхьана юучуьнца а, шен бехке-меттан бала боцуш ваьллийла меттиг яц хӀара. Оцу ялсаманен кечам бо меттиг ю хӀара. Оцу ялсаманен кечам бо меттиг ю хӀара, вежарий, йижарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу ялсаманеш даха кечам бан. АллахӀ Дала Ша хьехаварехь, Шена Ӏибадат дарехь тавфикъ лойла вайна, иттех сутара дойла вайна, АллахӀ Дала иттех гӀо а дойла вайна. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك бохуш доӀа делаш дина баьхна-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: я АллахӀ Дела, хьайна Ӏибадат дан, хьо хаза хьехаво, тхуна гӀо дехьа бохуш доӀанаш де баьхна-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цхьа а шеко ма яц, АллахӀ Дала кхоьллина хилла йолуш йолу хьурул-Ӏийн, цо дуьнен чохь ламаз а ца дина цо, цо марха а ца кхаьбна цо, цо цхьа а Ӏибадат а ца дина цо, и Ӏибадаташ дина хилла волчун АллахӀ Дала совгӀатана кхоьллина хилла йолуш йолу зуда а, дуьнен чохь АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина, АллахӀ Далла хьалха хьеста а елла, сужудашка а ихна, тахӀажжуд ламазаш дина, АллахӀ Делан дуьхьа марханаш кхаьбна, АллахӀ Делан дуьхьа сагӀанаш делла хилла йолуш йолу зуда а, и шиъ цхьатерра хуьлийла ма дац. АллахӀ Дала цундела дуьнен чохь къахьегна еана хилла йолуш йолу, и шен дуьхьал еана хилла йолуш йолу шен лай а, оцу хьурул-Ӏийнаш, оццул хаза болуш болу хьурул-Ӏийнаш елла, массо а агӀор езйина-кх иза, хазаллиций а, массо а хӀуманций а. Цундела и шиъ цхьаьна хуьлийла дац. Оцу хьурул-Ӏийнаш локхуш хила долуш долу иллеш дийцира-кх вай хьалха а. Цара олучарах дара-кх: «نحن الخيرات الحسان», хаза яхьаш йолуш, хаза догӀмаш долуш, тоьлла зударий ду шаьш. «أزواج قوم كرام», лераме болчу къонахойшна АллахӀ Дала кхоьллина церан хӀусамнаной ду тхо бохуш. Уьш тхоьга хьоьжу хьуна, тӀаккха тхо дезаш хьоьжуш, тхуна уьш дукха безаш бохуш, уьш цара олуш хилла йолуш йолу байташ: «نحن الخالدات، نحن الآمنات», тхо тешаме деш ду тхо, тхо даимана хин деш ду тхо бохуш, цара и байташ, цара и локхучу хенахь, Ӏайшас дийцина долуш долу хьадисангахь боху-кх, оцу ялсаманен чохь, дуьнен чохь Ӏибадат дина баьхкина дуьнен зударш эр ду аьлла, царна дуьхьал: «نحن المصليات ما صليتن». Оха ламазаш дира дуьнен чохь долчу хенахь. Ламазаш дира оха дуьнен чохь долчу хенахь. Аша ламазаш ца дина. «ونحن الصائمات ما صمتن». Оха дуьнен чохь марханаш кхебира, аша цхьа а марха а ца кхаьбна. «ونحن المتوضئات وما توضؤن». Оха ламазаш ийцира, оха цӀанош йира, аша цхьа а ламазаш ца ийцира. «نحن المتصدقات وما تصدقتن». Оха дуьнен чохь сагӀанаш делира, аша цхьа а сагӀа а ца делира аьлла, дуьхьал дуьнен мехкарша, дуьнен зударша дуьхьал иштта байташ ялор ю, иштта эшар локхур ю цара. Ӏайшас боху: «فغلبهن». Иштта дуьхьал и байташ яларций, дуьнен зударий а, тӀаккха царна тӀаьхьа туьйлира аьлла. Цундела оцу хьадисангахь гой шуна, оцу ялсаманен чу баха бахьанаш уггар чӀогӀа хьахийна хӀун ду: ламаз дар, марха кхабар, цӀанонна тӀехь ларбалар, сагӀанаш далар. Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай зударий», аьлла. Шена жоьжахате гайтинчу хенахь АллахӀ Дала: «Оцу чохь дукхахберш зударий бара шуна, божарел дукхахбара шуна зударий, варийлашний, хӀуъа дай, мел кӀеззиг сагӀа лой, сагӀанаш даларций, шайн догӀмаш оцу жоьжахатен кӀелхьардаха бахьанаш леладелашний», аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, тӀаккха кхин хаттар кхолла тарло дуьнен чохь эмгаралла чӀогӀа хуьлу зудчунна. ТӀаккха и шен хӀусамда тӀех ревновать веш верг хуьлу, юккъерчу барамехь ревновать веш верг хуьлу. ТӀаккха масех зуда хилча гуттар а царна юккъехь и белхаш хуьлу, эмгаралла хуьлу. Къуръанах, суннатах барамел дознал совваьлла хилла йолуш долу эмгаралла АллахӀ Дала жоп доьхур долуш ду. Иза мегар долуш дац, амма даг чохь эмгаралла хиларх, и санна и зуда къе лаьцна яц. Амма маттаций а, я цо цхьа ямартонций хӀума делахь, тӀаккха иза Делан некъа тӀера дӀаяьлла хуьлу иза. Амма и ревность оцу эхартахь хир юй те аьлча, хьурул-Ӏийнашца и ревность хир юй те дуьнен зударийн аьлча, хир яц царна юккъехь. Дийцина-кх, шен дуьнен чохь йолуш йолу зуда, цуьнан шен хӀусамда хьурул-Ӏийнашца хабар дуьйцуш, вела а воьлуш, хьурул-Ӏийнашца шен хӀусамда гича, дуьнен чохь йолуш йолу зуда муха хьераяр яра. Амма оцу ялсаманен чохь шен хӀусамда хьурул-Ӏийнашца гича, дуьнен чохь хилла йолуш йолу цуьнан хӀусамнана елалур ю боху, шен хӀусамда самукъадаьлла волуш, дукха хазахетта елалур ю иза, хьовсал иштта. АллахӀ Дела церан, Дала церан хуьйцун долуш долу хьелашка хьовсийша ша. Шен хӀусамда декъала хилла, и самукъане волуш дукха самукъадаьлла йийлалур ю иза. ТӀаккха и йийлаеллачу хенахь, цуьнан цергаш тӀех къегина йолуша, цуьнан багара нур аратугӀур ду, цуьнан хӀусамда дӀахьажур ву, цхьа къегина нур гур ду цуьнан, «СубхьаналлахӀ» эр ду боху, цо ма тамашийна болх бу и, маликам дац те догӀу къегинарг, и ма чӀогӀа къегина нур ду цигахь аьлла, маликаш нурех долу дела. Цуьнга эр ду боху, хӀан-хӀа, иза хьан дуьнен чохь йолчу хӀусамненан багара аракхетта нур ду иза аьлла. Йийлаеллачу хенахь, цуьнан цергаш тӀера арадаьлла, цуьнан къегина нур ду иза аьлла. ТӀаккха оцу хӀусамдена, и шен хӀусамнана кхин хазлур ю цуьнан иза, кхин дукха езар ю цуьнан иза аьлла-кх. Иштта цигахь и эмгаралла а, тӀаккха и къийсамаш а, и девнаш а, и белхаш а хир болуш бац.